Hás gorí onoráre za hotá hoilam, ín mutabek amol goríbolla cesta goríba. Añára edin hostot foijjí de kiyólla hoi faro né? Bormar mazé ek báiye arek báire lagalagi dite dite Allah hoódde tuáñra beci al goijjós, ruwaiyó beci cúndor cúndor óiye, dán keti cúndor óiye, zagói. Eén hoi dura diyé de. E céraf inor zoriya Allah añára onorá musolman báiyaindór ettefak ettehador sáte táki, Allar din ar rosule mozbutir sáte dóri táki faribálla Allah pak añára beggúnore toufik enayet gorouk. Arek báire gibot no goríba. Gibot goródde óile yián zenar gunottu bará bout beci marattok guná. Étolla musolman bái bondú ól, hás gorí añára zedún musolman báiyain ókkol así, ek báiye arek báiyor gibotottú hefazot goríyum, afosor mazé ettefak ettehador sáte tákibolla cesta goijjum. Wattaqullah, hár somor mazé Allar dhorgán kolofot rakíyum. Allar dhor zodi kolofot tákile añára ek báiye arek báiyor gibot no goijjum. Allar dhor táke dóile. Étolla hás gorí fi zomanar mazé ekkán sekkán samainno hotá hoi no fare. Éte ek báiye arek báire ki gorí féle, lagai di féle. Ínottú hefazot táki. Allahu tabaraka wa taala añára musolman báiyain beggúnore endilla gibotottú hefazot táki faribálla Allah pak añára beggúnore toufik enayet gorouk. Hono Poigambor sallallahu alaihi wasallame hono jamaatore zodi hono zagat di feraile Allar Rosule hoito de, "Ó sahaba keram ókkol, tuáñra ze zagat zaiba, ére ki goríba hoi faro né? Bacciru wala tunaffiru. Tuáñra ze zagar mazé zaiba, zaga yiánor mazé maincólla eén eén bebohár goríba, ítarare kúcir bocarot diba, eén eén bebohár goríba, ze beboháror zoriya tuáñrar hotá tará fúne, ítarattú gom lage de endilla hotá hoiba. Wala tunaffiru, eén bábe tuáñra bebohár no goríba, ze beboháror zoriya tuáñrattú juda ói zagói, firkabondi ói zagói, endilla tarálloi bebohár no goijjó." Yar bade Allar poigambore formadde, "Wayassiru wala tuassiru." Eén bábe tarálloi norom bortau goríba, ze norom bortau goríle taráttu tarár dillán beggín tuáñrar uore fori táke. Endilla bebohár goríba, wala tuassiru, tarálloi sókti bebohár no goijjó, dóro hotá no hoiba, ziyánor zoriya tarár dil bekarar ói zagói, endilla bebohár no goríba. Tuáñr bútore zodi iman tákile, yá tuáñra, ó Allah, hoto boro dóro hotá hoi félair. Étolla musolman báiyain ól, añárattún e Kuranor zendilla hotá hoiyé, ín mutabek sola nái de étolla bóli Allah pake añárar hálotore endilla gorí félaiyé de. Ek báiye arek bái ela soóya, ettefaki hotá, hondilla ettefak tákile. Modú fuk sino né onora? Modú fuk hodún gura gura fuk. Íne ettefak tákonor zoriya Allattú endilla fosón laiggé de taráre. Ítara ettefak tákonor zoriya Allah tarár bútottu modú bair goijjé. E modú ín eéñte hái no faribá. Thiañ di kina foribó. Kiyá? Ettefak ettehad tákonor zoriya. Étolla musolman báiyain ól, añára zedún niki imandar así, ó, beggún afosor mazé bái bái. Hono zodi afosor mazé ekkán zodi mamala óiye dóile, yián añára zedún endilla murubbi ókkol zetarár hotá fúnibo, hotá rosibó, ítarattú yián somadan gorí diya foribó, yián milamici gorí diya foribó. Allar uore iman táke dóile. Étolla musolman bái bondú ól, hás gorí añárattú zodi cánti faito mone hoó dóile, ki goríyum? Musolman bái, ek bái arek báir aib talai no goijjum, ek bái arek báir hotá lagai no diyum. Hozorot Nuh alaihissalatu wassalamor kistir mazé ezzur, ezzur, ezzur januar tullíl. Ére kuñur hodún tullíl. Uggúa kutta kuñur, uggúa kutti kuñur, uggúa bilaiya, uggúa bilani. Endilla zuzzur, zuzzur ki goijjíl? Tullíl. Ére bóle ítarare mana goijjé Nuh alaihissalatu wassalame, "Ei, ekzone arekzonor hotá lagai no diba. Nizam mari táko." Bilaiye bóle zaiyére asé mazé kuñur loi bóle kutti loi de kutta loi zuzzar diyan hóbor hoi di. Nuh alaihissalatu wassalam mana goijjé, "Tuáñra ére oboidé hás no goijjó, Allah naras óde hás." Bilaiye hotá yián lagai der goi, ela kutta kuñure hoóde hoóde bilaiye illa goijjé. Ekzonor hotá ekzone lagai de, Nuh alaihissalam ekzone lagai de. Ó bilaiye ziyán niki hotá hoiyé wa, kutti loi de kutta loi zur giyé de hóbor gán. Hozorot Nuh alaihissalatu wassalam tor mazé boddua gorí de, "Ó Allah, ze kutta loi de kutti loi ek januaror hotá arek añáre lagai der, ek báiyor hotá arek báiye lagai der. Añí mana goijjí de ekzonor hotá ekzone lagai no dibálla. Ze kutta edde kutti niye, endilla bilair hotá arekzonor hotá añáre lagai der. Ó Allah, tarare endilla ekkán cásti de, ze cásti gán duniyait toóñca sa, héndilla ekkán tarare cásti de." E hoi tarare ekkán cásti diyé de, kuñure zodi zuzzar dóile, yián duniyait toóñca sa né? Hozorot Nuh alaihissalatu wassalam kistir mazé bóle, tará yián hotá lagai diyé, lagai diyé de tolla, Hozorot Nuh alaihissalatu wassalam boddua goijjé de yián. Noóile kutta kuñurottú edin risuwa ówa no foittó. Étolla musolman bái bondú ól, ek musolman báiye zodi arek musolman báiyor endilla hotá lagai de dóile, ek musolman báiye arek musolmanor gibot gorér dóile, Kiyamotor maçor mazé uggúa kutta kuñirar dam tákibo. Imandar musolmane ek bái arek musolman báire hotá lagai diyé, íbar honó dam no táibo. Íbar dam no táibo Allar nozdikor mazé. Étalla ek musolman báiye arek musolman báiyore dilor mazé dukk no aidélla hotá hoiyúm. Ek musolman báiye arek musolman báiyor aib zui talac no goijjúm. Ek musolman boine arek musolman boinor gibot no goijjúm. Gibot gorédde óile Allar nozdikor mazé íba kamel torin musolman boni no faribó. Étalla mumin báiyain ól, hás gorí añára ek gibot, ínottú hefazot tákiyum. Ar uggúa ayator mazé Allah formadde, يا أيها الناس, ó manob zati ól, إنا خلقناكم من ذكر وأنثى. Allah formadde, ó manúic ól, tuáñrare aññí Allah foida goijjí de, uggúa morotfua adde uggúa maiyafuattún. Morotfua óilde Hozorot Adom aláihissalatu wassalam, maiyafua óilde Hozorot Hawa aláihassalatu wassalam. Otóba, ó manúic ól, tuáñrare aññí Allah foida goijjí de, morotfua adde maiyafua aññí Allah banaiyí de. Kiyólla? إنا خلقناكم من ذكر وأنثى. Tuáñrare aññí Allaye uggúa morotfuattún uggúa maiyafuattún foida goijjí de. Kiyólla hoi faro né? وجعل لكم شعوبا وقبائل. Hóde tuáñralla buli ek morotfua adde arek morotfuattú otóba maiyafuattú tuáñrare banai de kiyólla hoi faro né? لتعارفوا, ekzone arekzonore sinibálla. Ek báiye arek báiyor kodor buzibálla. Ek musolman boine arek musolman boinor kodor buzibálla. Ek musolman báiye arek musolman báiyor kodor buzibálla. Tuáñrare aññí Allah banaiyí de, ó manúic ól, uggúa morotfua adde uggúa maiyafuattún ek musolman báiye arek musolman báiyor kodor buzibálla. لتعارفوا, musolman íba hondilla de yián sinno gorí faribálla. Íbar cán nuzulor mazé lekédde, Hozorot Hisham ibne Zaid, zettór mazé Fotá Mokkar din, Rosul Akram sallallahu alaihi wasallam Mokka Córifor mazé házir óiye, Hozorot Belal Habshi rodiyallahu taala anhure azan dibálla hoiyé. Íba bóle azan der. Toi íba Hisham ibne Zaide hóde, huzur sallallahu alaihi wasallam ar manúic no fare de né, endilla decir halir moto manúic íbare ya azan dibálla faiyé de, añárar manúic no deké de ar. Íbare kiyólla hóde ya azan dibálla hoó foijjé? Edún cúndor cúndor manúic asé. Ettór mazé Kuran Córifor ayat íba Allar foigamor nazil óiye, يا أيها الناس, ó manúic ól, zetará niki Hozorot Belalore hingsa gorór, إنا خلقناكم من ذكر وأنثى, tuáñrare aññí Allah banaiyí de uggúa morotfua, uggúa maiyafuattún. لتعارفوا, ekzone arekzone sinno gorí faribálla. Íba mone hoilé hala óggoi, mone hoilé ranga óggoi, íbar bútore hoddúr dam asé de yián tuáñra sinno gorí faribálla. Aññí uggúa morotfua, uggúa maiyafuattú banaiyí de. وجعل لكم شعوبا وقبائل. Ar tuáñralla bóli aññí Allah gorí dilam, aññí Allah banailam, kobila kobila, gucthí gucthí banai di de kiyólla hoi faro né? Íba folanar gucthí, íba dosonar gucthí, en hoi sinno gorí faribálla. Uggúa morotfua adde uggúa maiyafuattún aññí Allah tuáñrare banailam, hala óile tuáñra hingsa no goijjó. Hóde, hala ók, ranga ók, Allar nozdikor mazé manúic honnúa bála? إن أكرمكم عند الله. Allar nozdikor mazé beci córafot ola manúic honnúa hoi faro né? إن أكرمكم عند الله أتقاكم. Allar nozdikor mazé beci córafot ola manúic íba, zibáye hár cómor mazé Allar dhor raké. Íba óilde córafot ola manúic, izzot ola manúic. Tuáñra tháijjo de nizoré nize izzot ola buli, íba hala buli, íbare tháijjo de tuáñra. Tuáñra nizoré nize izzot ola no tháijjo. إن الله عليم خبير. Allah formadde, tuáñra hone ki ki gorór, hone ki ki hoór, hár dilor mazé ki ki guzoror, iín beggín aññí Allah zaniyó, iín beggínor hóbor rakí. No zano buli tháijjo né ki tuáñra? Etolla musolman báiyain ól, ek musolman báiye arek musolmanore no tosiraiyó, ek musolman báiye arek musolmanor aib zui talac no goríba, ek musolman báiye endilla ki no hoó, arek musolman báiyor gibot no goríba, gibot hoó de yián marattok guná. Foigambore formaiyé de ki, الغيبة أشد من الزنا, gibot hoó de yián zenar gunáttu baró bout beci marattok guná. Etolla musolman báiyain ól, ek musolman báiye arek musolman báiyor gibot no goijjó, endilla ki no hoó, aibore no tuaiyó. Bálai gán tuaibá de. Bálai zodi talac goródde óile, íba óilde sobse behétor manúic. Yá nizoré nize boro mone goré, añáttu baró hoto dhoóñr hon asé. Allar foigambor formadde, عن ابن عمر رضي الله تعالى عنه أنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من تواضع لله رفعه الله. Allar foigambore formadde, ze manúic nizoré nize cóñço mone goríbo, Allar rozamondi hásil goríbolla bóli, Allah manúic íbaré usol tobkar nibo. Étalla nizoré cóñço mone goríba, ar zonoré nizottú bára torji diba. Éilla ki no hoó, nizoré dhoóñr mone gorí, ar zonoré cóñço mone no goijjó. Yían musolmanor hássa no. Étalla musolman báiyain ól, Allar foigambore añára ze torikare solito hoiyé, é torikare soli faribólla Allah pake añára beggúnore toufik enayet gorouk. Hózorot Mahmudul Hasan Diyobandi rahmatullah alai ek cómot bóle hójottu aiyér. Hójottu aibar cómot pelingot uçá no foré? Naka mata? Pelingot uçá no foribó eçé aite? Ei Mahmudul Hasan Diyobandi rahmatullah alai pelingot uiththé de eçé uggúa bóle Kiristanor thiccár mani bidecóttu aiyér de, íba bóle Mahmudul Hasan Diyobandi rahmatullah alai uzu uzu boiccé siçot. Saádde Kiristanor ó mascaf íbattún fahéna gorani aiccé, eçé pelingor mazé lefthín asé. Lefthín zettór mazé asé, baáre zaito giyé, íba eto bicí sáf sóiyi tola manúic. Lefthín gorí saádde beggín hosora eçé. Baáre no gorí, ticú ekkán mugór mazé, nakor mazé di aigiyé goi. Aiyóre zettór mazé Mahmudul Hasan Diyobandi rahmatullah alair sámne boiccé, hóde, "Keéne de bái?" Hóde, "Ó mani bicí seder beder, añáttu baár zani kumoto," hóde, "hoçé giyé goi?" Lefthín dekíyore. Mahmudul Hasan Diyobandi rahmatullah alai toratori boiçát uri lefthínor mazé giyé. Lefthínor mazé zai eçé thef asé uwá. Nizor hátor mazé ekkán toila hól loi, ticú loi, lefthín ziyán naki ki accíl, seder beder accíl, kesor loi, iín nizor háte Mahmudul Hasan Diyobandi rahmatullah alair háte nize baze dúiyore foriskar gorí félaiye. Alhamdulillah. Aigiyé goi. Hóde, "One etón keén goijjó?" Hóde, "Aññí giyé de ebbe lefthín hóde foriskar." Zai cóo na one. Zai saádde lefthín foriskar ói giyé goi. Ó mare, iín hone foriskar gorí dilo? Hóde, "Iín honó uggúa Allar bondaye diyé de óit fare." Aiyóre dunúzon zettór mazé muámikká boiccé uwá. E pelingor mazé bóle Nezamuddin Auliya rahmatullah alai asé, íba yó hójottu aiyér de. Nezamuddin Auliya rahmatullah alai, ó Mahmudul Hasan Diyobandi rahmatullah alair, íba loi ekká bóle andon mikká accíl. Mani eddur ítara taaruf taalluk no accíl. Ela zettór mazé lefthín sáf goijjé de yían Mahmudul Hasan Diyobondiye Hózorot Nezamuddin Auliya rahmatullah alai hoi faijjé. Toratori fot hátot dóri Nezamuddin Auliya rahmatullah alai Mahmudul Hasan Diyobondittún maf saiyóre, "Ó huzur, etodin onor bútore eddur foijjonto Islamor muhábbot asé de hoi no fari. Ó huzur, añáre ekká maf gorí diyo, añáre ekká maf gorí diyo." Ó ma, thiccár íbaye Hindur, íbaye saiyóre to. Hóde, "Keéne de?" Hóde, "Lefthín ziyán naki sáf goijjé deikkó ya, yían óilde huzur íbaye sáf goijjé de." Añárar íbaye hoódde, "Tuñí kiyólla sáf goillá, eén uggúa boro huzur?" Hóde, "Añárar Islam dormor mazé asé de uwá, Allar foigambore formaiyé de, ze honó uggúa manúic Allaré razi goríbar niyote nizoré nize cóñço mone gorí lefthín sáf goríbo, Allah kiyamotor maçor mazé óite loi duniyair mazé íbar tobkare bóle uñca goríbo." Alhamdulillah. Eén hoiyé mottor, ó pelingor mazé zibá naki nosora asé uwá, íba bóle kolima fori, "La ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah", íba musolman ói giyói. Ó musolmanor juwan ól, musolmanor balega, morot fadde maiyafua. Aziya dhake bazar uwá nizor cúddor bái asé de, nizor báifute baáre giyé uwá, gura fua, sañsiye cói no farer, nizor cóñço báiyor fuaye baáre gile, endilla zeçáye cói no farer. Aziya musolmanor Allar foigambor formadde, tuáñra musolman beggún bái bái, ekzone arekzonor ibtelai no goríba, ekzone arekzonor gibot no goríba, ekzone arekzonor fisa no goríba. Zodi tuáñra musolman óile. Hozorot Maulana Acraf Thanvi rahmatullah alai molfuzat ekkán gótona lagedde. Ó musolman báiyain ól, nizoré nize cóñço mone gorí, mone goillé hoddúr laf soya. Ítarar góror hañsé bóle ekkán Hindur bari accíl. Hindu zibá naki Hinduya asé uwá. E ítara Hinduya bóle içor ham goittó. Içor zettót ham goittó, íte iç banaibálla, iç banaibálla giyé goi. Saádde Hinduyar bibi zibá asé uwá, íbattún hoorani dóijje feçor mazé, hoori dóijje. Ela fara guñça, ettór fara ziyán asé uwá Hindu fara. Maiyafua engori cóit gorédde, honókiya íbare dóribálla, fua dóribálla, honókiya no aiyé. Hozorot Maulana Acraf Thanvi rahmatullah alair bibi toratori burha fori zai, Hindur maiyafuar fuasa dóri, duwai daire maiyafuare gusól gorai, ointun zali di, maiyafuare cúndor gorí gusól asól gorai, górot eri aigiyé. Góror mazé toratori ai dhoóñr dhoóñr suri man loi, tolo tolo zul di, Fiañs mosalla bec gorí di, ó indur maiyafua zibá górot dháka asé wá, Hózorot Acróf Tánwir dei no fare, maiyafuaró dei no fare, ek edá mulla hoi hoi galali goré. Ó Hózorot Acróf Tánwi rahmatulláhi aláihi sobor gorí táke, kiccú no hoó. Maiyafuaye salan talan loi, ó hindur maiyafuaré górot giyé. Cúndor gorí íbaye nize bade bát bari di, Acróf Tánwi rahmatulláhi aláihir bibiye cúndor gorí hána hábai. Añí zinna asórottún zamai aiccé. Aái baade bibiye beggín hoiyé, "Ó ma, tuáñr dóroní toróni hon aiccé?" Etór mazé hindur bibiye hoódde, "Ó azaror cámi, fottí dinna uzur ibáre, musolmanor moloi ibáre galali goró de wá. Añárar ettór fara asé de, añár sasi asé, zeçi asé, hála asé, honókiya añár e dukkór mazé honíkiya no aiyé." Molana Acróf Tánwi rahmatulláhi aláihir bibi nize bazai, fua sá dóri, gusól asól gorái, ointón zali di, ítara góror mazé zai, dhoóñr dhoóñr suri masór tole tole zul di, añáttu zeilla forane maggíl, héndilla rañdí, añálla ili aiccé, íbaye hédmot goijjé de añáre. Ó mare, añí etodin galali goijjí de íbaye héndilla hédmot goijjé de. Hoó de, musolman dórmo yián bicí bála dórmo na? Eén hoiyóre, indur góror mazé zedún egana guccí asé, femili mazé wá, zedún fuain cóin asé, bái boin asé, beggún kalimatu la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah kolima fori musolman ói giyé. Man tawaza'a lillahi rafa'ahullah. Ze manúic niki nizoré nize Allaré razi goríbar niyote, nizoré Allar razamondi hásil goríballá, nizoré nize cóñço goríbo, Allah tabarak wa taala íbar ahlak sai, odórmo maini loiyaré Allah musolman banaibo. Allah fare né? Allah fare de. Étallá ek musolman báiye ek musolman báiyor gibot no goijjó. Gibot hoó de yián marattok guná. Zodi gibot goródde óile, yián zodi adot banai de óile, Allar nozdikor mazé manúic íbar uggúa amol fucor uggúa kutta kunar dam tákibo. Kiyamotor maçor mazé íbar honó dam no táibo. Étallá musolman báiyain ól, hás gorí añára ek bái arek báiyor age za gorí félai, Allattú maf saiyum, ze zar gibot goijjí íbattú maf sai félaiyum. Ó bái, tuáñr edin edin gibot gorí félai, e hoi maf saiyum. Étallá musolman báiyain ól, hás gorí añára onora beggúnoré Allar hukum, Rosulor torika mozin soli faribálla Allah pake añára beggúnoré toufik enayet gorouk. Incállah, no faribá ze? Ek musolman bái ar ek musolman bái afosor mazé bái bái boni táki. Bái bái boni tákile añára onoráre honókiya kessú gorí no farim. Ek boror mazé bóle sóuwa fua asé né? Sóuwa fua beggún ham horos goittó zagói, ikká ikká zagói, ek bátor mazé asé. Ar din bafbuttu bóle eén bafe gas zorottú ocúk óiye dé, hóde fuaindóre dhaikké, ikká aiyó. Añáttu gar hálot bedicá lager, aññí náki mori zaigói hoi no fari. Ó futain, ikká aiyó, tuáñrare hódin aññí wosiyot goráira. Abbazan ki? Bibinno dóronor rowayat asé. Gura gura hódin bóle dargúa diyé. Sózonore sóuwan diyé, hóde báñ sai. Moçor moçor báñ félaiye, dhuáñla fuain to, juan fuain. Zattat báñ félaiye, ela fuaindóre hódde sóuwan beggín dóla gor. Dóla gorí sóuwan beggúnore tara baindí. Hóde ela báñ sai. Báñ faribó né? No faribó. Kúb fesai báñ bolla, hóde ki goittó laiggé abbazan? Ettór mazé honíkiya zettór mazé báñ no fare. Ettór mazé nizor fuaindóre wosiyot gorá nizor abbazane, ó futuinna, ó futiyól, añár fuain cáin, tuáñrare hotá yián buzáiballá sai diya, yián buzáiballá, ki hoi faro né? Aññí zettór mazé duniyaittú zaiyum boi. Aññí etodin foijjonto duniyair mazé accílam dé, tuáñrare honíkiya sók tuli sai no fare, honíkiya tuáñrare hé hoi oñl dahé hotá hoi no fare. Aññí zettór mazé duniyaittú zaiyum boi, tuáñrare bout zone dóñk dito saibó, bout zone dhor lagaibó, zaga zobin hári loito saibó, goru sóol loito saibó. Tuáñra zodi endilla ekkán ki no hoó, sira sira tákile, zendilla dargúare báñgi de tuáñrattu muckil no, góror góror báñgi félai faijjó, na ettefak tákiba, tuáñrare ze fate tuáñra dóngco gorí faribó. Zodi ettefak tákile sóuwan dargúare ekzone zendilla báñgite muckil ói giyé goi, endilla tuáñra ettefake zodi aññí duniyaittú zonor baade ettefak ói solodde óile, tuáñrare honíkiya nuksan gorí no faribó. Zodi ettefak tákile, muhábbot loi tákile. Étallá musolman bái bondúwal, añára onora beggúnoré ettefak ettehador sáte soli, duniyaittú iman amale sóliha banai, Allar sámne házir faribálla Allah tabaraka wa taala añára musolman báiyain beggúnoré toufik enayet gorouk. Allah ki hoiyé tóile, Allar hañsé toba goríba, hár somot mazé Allar dhor rakíba, hotá ekkán hoóidde yián, hár gat forer né no forer? Yián saá foribó. Yián ki Allah naras óde hotá hoilam, náki Rosul naras óde hotá hoilam, yián báfi saá foribó. Allah de, Allar Rosul zodi naras óde hotá hoilé, manúic íbar honó háir há no óibo, íbar honó háir no óibo. Foicá hamaile borkot noóibo. Ziyán goríba goró, yían honó háil no táibo. Étolla Kuran ar hádis mutabek solile honikka nuksan gorí no faribó. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تركت بعدي فيكم أمرين. Allar poigambore formadde, añí zonor bade tuáñrare diyan amanot di zair. لن تضلوا ما تمسكتم بهما. Amanot din yíanore zodi tuáñra mozbutir sáte dóro dóile, tuáñrare honikka nuksan gorí no faribó, honikka dukkót félai no faribó. كتاب الله وسنة رسوله. Ek lombor Allar Kuran, dui lombor mazé Rosulor hádis. Kuranor mazé hoiyé dé, ek musolman báiye arek musolman báiyor bái bái, ek musolman arek musolmanor bái. Endilla bái bái ódde óile ek musolman báiye arek musolman báiyor gibot gorí no faribá, ek musolman báiye arek musolmanor fisá gorí no faribá, ek musolman báiye arek musolman báiyor aib juyi talac no goríba. Tuáñra musolman bái de tolla. Musolman bái óile ekzone arekzonor gibot no goríba. Goille ekzone arekzonor gibot zodi goródde óile tuáñrallá bóli honó háir hé no táibo. Ek musolman báiye zodi arek musolman báire zodi kodordani gorídde óile, e yíanore Allah beci fosón goijjé. Ek musolman bái zodi arek musolman afosor mazé boni tákidde óile, yíanor mazé Allar rahámot tákibo, Allar salamot tákibo. Ektor mazé tuáñrare honikka nuksan gorí no faribó. Étolla musolman bái bondú ól, hás gorí añára onora beggúnore ek musolman bái arek musolman báiyor zendilla Allah pake bái bái hoiyé, en bái bái boni táki faribólla. Ek musolman bóin arek musolmanor zendilla bóin hoiyé, en bóin boni táki faribólla. Endilla ki no hoó, ek musolman báiye arek musolman báiyor aib talac no goríbolla, gibot no goríbolla. Hás gorí Allah tabaraka wa taala añára onora beggúnore toufik enayet gorouk. Incállah no faribá ze Poigambor sallallahu alaihi wasallam cóbe Meraj zettór mazé zar bóle, añár cómoi 3 minit asé diya. Zettór mazé cóbe Meraj zar, saádde bóle uggúa manúic dekír, nokkín bóle tamar moto ya, luwár nok. Hozorot Jibril alaihissalatu wassalam fúañti asé. Jibril alaihissalatu wassalamore hoódde, manúic ibá ki ré? Nokkín eddúr lamba lamba. Ceherattú gusto loi, jisimottú gusto loi, nizor gusto bóle nize hádde dekír. Ó mare, hoódde ibá hon manúic? Jibril alaihissalatu wassalamottú poigambore fusár gorédde. Etolor mazé Hozorot Jibril alaihissalatu wassalame Allar poigamboror juab der, ó poigambor Arobi bólde, ó manúic, zibá musolman ói baade, kalima fori baade, musolmanor farat táki, nizor átor hamani hái baade, ek báiye ar íbaye arek zonor gibot goijjíl, arek zonor aib juyi talac goijjíl de manúic ibá, gibot goijjíl de manúic ibáre Allah tabarak wa taalaye nogore lamba lamba luwár moto banai di. Éilla ki no hoó, gar gusto, nizor gusto nize hádde dekédde. Ze maincé niki ek báiye arek báiyor gibot goríbo, ek bóine arek bóinor gibot goríbo, íba nizor gusto nize háile zeéndilla guná óibo, héndilla ek báiye arek báiyor gibot goille héndilla guná óibo. Maincór gusto maincé hái fare né? No fare. Ek báiye arek báire gali guluc gorí no, musolman óile. Étolla musolman bái bondú ól, añárar maa bóin ókkol, hás gorí añárar zuún niki maa bóin ókkol asé, ínottú ekká gibotor elóm beci, gibot cibot beci gorá za. Étolla zar bútore niki Allar dor tákibo, zar bútore niki háles iman tákibo, íba honódin ek bóine arek bóinor gibot no goríbo, Allar dor tákile. Étolla mumin bái bondú ól, hás gorí añára onora beggúnore musolmanor bálai rikká saibálla, musolmanor hórafi no sai, ek musolman báiye arek musolman báiyor bálai saiyóre, ek musolman báiye arek musolman báiyor loi bái bái boni táki, duniyaittú iman amale sóleha banai, Allar samne háziri faribálla Allah tabaraka wa taala añára musolman báiyain beggúnore toufik enayet gorouk. Incállah no faribá ze? Allahu tabaraka wa taala añára báiyain beggúnore báiyain hás gorí onoráre za hotá hoilam, ín mutabek amol goríbolla cesta goríba. Añára edin hostot foijjí de kiyólla hoi faro né? Bormar mazé ek báiye arek báire lagalagi dite dite Allah hoódde tuáñra beci al goijjós, ruwaiyó beci cúndor cúndor óiye, dán ketiyo cúndor óiye, zagói. E hoi dura diyé de. E céraf inor zoriya ya. Allah añára onora musolman báiyaindóre ettefak ettehador sáte táki, Allar dinor rosile mozbutir sáte dóri táki faribálla Allah pak añára beggúnore toufik enayet gorouk. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.